Ertuğrul. Ben Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Buranın uç beyi benim. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Bilinsin ki bu topraklarda zulüm ve korku ortadan kalkmış, yerine adalet gelmiştir. Kimseyi kimseden ayırt etmeyeceğiz. Gayrı hepimiz sulh içinde, huzur içinde yaşayacağız. Yurdumuzu, ticaretimizi adaletle güçlü kılacağız. Bu topraklardaki herkes inancında ve ibadetinde hürdür. Adalet, hürriyet, sükunet, birlik. İşte yasamız budur.